memperbaiki rumah tangga, pasti semuanya akan menghadapi yang namanya persoalan, baik itu kecil maupun besar. Narekko engka temakkalibineang, genna'ni 10 taung, na de' nakenna sasa, perlu diapparessang. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madodo balinna bari sallangnge. Pattongaki, Bu, Pak. Tentu dende patattanya mangingngiki. Ya. Maklum, saya maklumi. Tapi tidak apa, saya ulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabil mustafa, wa ala alihi wa ashabihi ahlus sidqi wat tuqa ila yaumil wafa, amma ba'd. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sining pappamalebbi'keng hadere, mengawali nasihat singkat ini, sebenarnya bukan nasihat, ya. Nasaba narekko nasihat, itu biasa nasihati to pura takkalupa. Jadi khusus kepada ananda berdua pengantin baru, samana Dewi takkarudu. Ya. Dewi seka mannawa-nawi kawa. Ya. Dewi makadaga nanawai. Ya. Jadi ayat nanawai. Nulle makkeda kapang Dedi, aga ngareng matu goreng sidappeku. Begitu pun juga Aisyah, makkeda aga ngareng matu nagorka sidappeku. Tapi bukan itu. Yang jelasnya, mengawali nasihat singkat ini, saya ingin bertanya kepada Ananda Dedi. Tapi nak, dia kan tanya, ya. Magi to melo botting? Nasaba, ya, kebanyakan dari laki-laki itu ketika membayangkan namanya pengantin baru, we nyameng penerima botting. Dan ini perlu Ananda pahami bersama bahwa yasengnge annikka anu teppu-teppu di bawang. Sinampe bawang na ya, teppu. Makkotoparo nyamanna cinampe tommi. Makanya perlu diparingngerangi. Nasaba ada melo to moloi tania sesudah ngesso kita harapkan. Yang kita harapkan adalah adanna toriolota inatu sibuppureng pakkaju sero. Tennapodo na aja, ya, naburukeng pakkaju sero. Makanya Ananda Dedi, passabarenna ipapole yasengnge nikka, nasaba yasengnge nikka tania tu idi bawang mamminasaiwi. Ya, mega mopa iyaro mamminasa pada-pada idi iya essoe. Ya, bahkan purelaginna botting biasa mopa engka macinna. Ya, apalagi dari ko de' nengka. Ya, makanya Ananda, iyaro denre pakkutanaku makkeda, magi to melo botting, narekko engka seddi kallolo yarega urane, pubene seddi makkunrai, nasaba melomi itungka, melomi annasungeng, melomi assessakeng, dan lain sebagainya, makkeda ajana tanikka, ajana tabotting. Tapaddeppungeng bawani duita, napassewai pembantu. Kan pada-pada mi. Genne matu siuleng, duampuleng, de' tasicocoki batena mappiara mattungka, tasullewi. Negi yasengnge allebinengeng, Ananda, itu punya tanggung jawab. Ya. Tania cule-cule. Makanya, setiap orang yang melaksanakan yang namanya pernikahan, tentu semuanya mengharapkan yang namanya keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan bagaimana caranya? Pada kesempatan ini ada dua resep yang saya sampaikan kepada Ananda berdua. Narekko meloki sibuppureng pakkaju sero, Ananda berdua, yang pertama, Belajarlah bersyukur walaupun apa adanya. Bettuanna adana, ini kita sekali binengeng, agi-agi napatalangki beneta, isukkuruki, jangan banyak protes. Ya, Aisyah, begitu juga Aisyah, agi-agi napoleangki, siagi-siagi napoleangki daitta, tasukkurukiwi. Aja nabi protes. Ya. Dan insya Allah kalau ini kita mampu amalkan dalam keluarga, akan merupakan tadi apa yang saya sampaikan, insya Allah sipupurki pakkaju sero. Kemudian yang kedua, belajarlah bersabar walaupun berbeda. Bettuanna ada, yaro idi nak, ya, tentu dua hal yang berbeda, dua karakter yang berbeda ingin disatukan, tentu butuh perjuangan yang sangat berat. Sipahami itu. Ya. Aja kami yang tak cedde di matu, we terjadi lagi perhara dalam rumah tangga. Terutama Ananda Dedi, tapahangi to engke makkunrai tudang sideppeta. Umumnya, perempuan itu memiliki sifat atifal. Ya, ya kan? Biasanya itu makkunrai na massifa anak-anak. Di semua itu massifa anak-anak, itu makkunrai, itu maka umumnya, nomor seddi, paggelli-gelling. Jadi macai maccalowo. Kemudian yang kedua, mawatang massuro. Weddinni matu najeppu, nasurassi. Ya. Makanya ini perlu dipahami dalam rumah tangga, Nak. Ya. Makanya itu apa tadi saya sampaikan, bagaimana kita yang harapkan yang namanya keluarga yang sakinah, sipupura pakkaju sero, tentu konsepnya adalah saling memahami. Ya. Saya ulangi, saling memahami. Ya. Nasaba uppanna-uppanna tidak ada salah pengertian, nasaba degaga seddi rumah tangga pasti semuanya akan menghadapi yang namanya persoalan, baik itu kecil maupun besar. Narekko engka temakkalibenengeng genna'ni 10 taung na de' nakenna sasa, perlu diapparessang. Ya. Saya yakin, ya. Sedangkan ustaz, jaka mungkin ustaz lekafa napaissengi agama, ustaz lakkenna, ustaz benena, maka dia rasa tidak, jangankan ustaz, Nabi sendiri, ya, kadang menghadapi yang namanya perhara dalam rumah tangga. Cuma dasarnya adalah ipadecengi tentuatta Puang Allah Ta'ala. Makanya kepada ananda berdua saya ulangi kembali, tapadecengi niatta, ya, tapadecengi niatta. Insya Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala nakurang malebbi, "Wankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihumullah, ya, min fadlihi wallahu wasi'un alim." Tugasna tomatoe, ya, pakkalehui wija-wijanna, wela-welanna. Narekko de'na massagena, Puang Allah Ta'ala passagena. Dengan konsep yang denre kurampe, dasarnya adalah agama. Tugasnya, tanggung jawabnya Dedi adalah bimbingi Aisyah. Nasarakkangngi tomatoanna lirina, tanggung jawabta tu. Ya. Ya, kita harapkan jangan hanya pandai, ya, untuk menggandeng istrinya ke pasar, ke mall dan lain sebagainya, akan tetapi bagaimana Anda mampu juga menggandeng Aisyah masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan olehnya itu, sebagai penutup kepada kedua mempelai, apa tadi saya sampaikan, tentu kami berharap, ya, semoga Ananda mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Dan untuk kesemuanya itu, saya ingatkan kembali, tabe na, gilikki wali-wali, ya, tetangga itu engka tudang sideppeta, Aisyah juga Dedi, tabe, taitai to engka tudang sideppeta, tomatoatta nasabari to mita deceng lalenna essoewe. Ya. Dan saya harap kepada Ananda, tentu hari ini ada seseorang yang ingin berbahagia sama seperti kita pada hari ini, akan tetapi mungkin Allah tidak mengizinkan, dan yakinlah bahwa nun jauh di sana, di alam sana, mario marennui rigau engkana itu wija-wijanna ri essoewe, runtu'i deceng, engka risabbiri tu ri to egaewe. Dan olehnya itu, sebelum saya menutup dengan doa, dengan keikhlasan Bapak Ibu sekalian, saya memohon kepada kita semua untuk membacakan Al-Fatihah kepada orang tua almarhum, almarhumah, orang tua mempelai. Ila hazihi niyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Baik, terlebihkan kehadiran, mari kita bersama-sama sejenak menengadahkan tangan, ipangolo atitta mellau doang ri Puang Allah Ta'ala, mamagi-magi alena anakki jolo botting, insyaallah mancaji ritu allebingenna, allebinengeng ri kulenna nia rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'im, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubihima kama alafta baina qulubi Adam wa Hawa. Allahumma alif baina qulubihima kama alafta baina qulubi Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif baina qulubihima kama alafta baina qulubi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra. E Puang, tafasseddingekka atinna dua botting, pada tafasseddingenna atinna Nabi Adam nennia Hawa. E Puang, tafasseddingekka atinna dua botting, pada tafasseddingenna atinna Nabi Yusuf nennia Zulaikha. E Puang, tafasseddingekka atinna dua botting, pada tafasseddingenna atinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nennia Khadijatal Kubra. E Puang, tafakkiwija-wijangekka dua botting wija masoleh, pada tafakkiwijangenna ritu Nabi Ibrahim alaihissalam. E Puang, tawerengngi aseng dalle dua botting, pada to tawerenna ritu aseng dalle pangulukeng Nabi Sulaiman alaihissalam. E Puang, tapassiamakekka atinna dua botting, pada to siamakna wae nennia tanewe. E Puang, aja tapassara-sarangngi atinna dua botting, pada to de nengka nasara dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.